Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ine batali cholinga kuti baganiro konfere kubera itendele kudabula bwino. Ena ali babaye bano akayimisha batali kuti konfere kubera itendele security tithandize izwezo. Kutenga nazo ngakali tunataka. Security tithandize. Maria da beleo ose ali pano ndithu one sesa kuti zonse zikale msogoleni watu Profesa Atapita Mutharika ambaye akiendelea kwa ngoma kwa 16 afasi ya first grade apita
Wana takulandirani pano pa Chilobwe. Muno ndi mmuzi mwanu. Anthu awa ayatifusafusa mafunso kuti kodi mubwera liti. Kubwera kwanu ndi daliso kwa anthu akuno ndi Chilobwe. Tinawasowa atati. Tinawasowa. Tango wepani sanja tango wepani atati. Mwani yangu wepani awepeni atati. Awepeni atati. Awepeni atati. Wana presidenti pamene sakosala ndi masiku awiri kuti tikavote anthu akuno ku Chilobwe, anthu akuno ku Blantyre akonzeka kukubwezeresani inu pa mpando kuti mwapale pa mavuto awo. Amalawi akuzunzika kwambiri, Amalawi akugwera ndi njala, analemizidwa kudasa chaka 3 alipo hoja katatu pano. Wana anthu akuzunzika kwambiri, mafulumira kwambiri. Bwana ndiyapase Dr. Benpi kuti apeleke moni. TPP woye! Takwirizana kuti atati alowe si choncho. Koma kuti aloweso mboma afunika tikavote. TPP woye! Zinthu zingapo choyamba ngati tinataya chovotera chathu kaya anatibera siku lovota tonse tikatuluke tipite kovota mayina athu ali komweko. TPP woye! Chachiwiri malo ovotera asintha nthawi pano akusekula 6 koloko mamawa ndipo kutseka 4 koloko madzulo. Chonde osakapita atatseka tonse tikapita mamawa. TPP woye! Komanso tili ndi anthu ambiri amene akupikisana pa presidenti. Onsewo ayika pa pepala limodzi. Ndiyeno kamalo kochongera ndikakang'ono. Akufuna mukakachonga chikakatuluka mbokosi asakawerenge. Ichi tachiona icheti. Taona chochongacho. Chonde tikamakachonga tikapatsire ndi kuchonga kusatulutsa mkunja kwa bokosi. Tagwirizana? Kwa amene timadinda tisakatenge inki yambiri. Inki pang'ono chabe ndikupita mkati mwa bokosi kuti chani? Kuti chani? Tikapanga choncho tikapukute manja athuwa chifukwa akufuna kuti kainki kakagwera pena asakaiwerenge voti yathu. Tagwirizana eti? Ndiye ndineneso ichi akakakupatsani ballot paper mukayiyang'ane kuti ilibe inki ilibe sopo vota chifukwa agwirizana kuti kubera kwawo akakupatsani potinda kale kuti inu mukadinda asakaiwerenge. TPP woye! Chomaliza voti ili pano ndi voti ngati ana 94 yofuna kusintha. Zipani ndi ziwiri zimene zikupikisana. TPP ndi MCP ndi amene angapange boma eti nanga MCP pitilireso. Ndiye voti iliyonse munthu akampasa wachipani chilichonse kupatula kwa TPP zikutanthauza kuti mwavotera MCP. Mulola? Patatu pali chimanga chingati? Pali chimanga chingati? Zikomo kwambiri bwana. Chala mamba. Amene akuti chakwera choke chala mamba. Apita woye! Achoke! Apita woye! Wana motameka kwambiri ndi mafuna ndi akumbuseso anthu yawa kuti munthu wina kuno ku Blantyre kuno kumwera akumana miza anthu awa kuti inu bwana mukawina simupitiliza musiya. Tikufuna tisusane naye munthu ameneyi. Profesa angapita Mutharika awina baba akhalapo mpaka na 2030 ndipo apitiliza kulamula wipulumusi wote akukosaniro mavuto. Apita woye! TPP woye! Wakonzeka kukapata. Tuone chala mamba huko. Vice President.
Chama cha Mwamba. Chilebo oye! Chilebo oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Profesa Gerald Mutharika oye! Chama cha Mwamba. Amena kunena kuti adadi pa 16 September the president watu chama cha Mwamba. Tabiri anadres. The president watu ni Profesa Arthur Peter Mutharika sijoje. A president mwachangu toyamba dipepese kati vice president wakumera kuno panali mautenga osiyana ena mati simbwera kuno likafika kuzingwangwa tikunena pano MP adera lino babongalandi ali pazingwangwa ndiwe komanda kuno makonda adati sichonjo makonda adati sichonjo pesa ndifuna kuti abwere toyamba kani anjala imweje tinakupanga nanu magenda kulijoni kwatu vuto mune munanena loyamba ndilanjala sichocho komanso stadium kuno tilibe adadi anayamba mastadium atu awiri koma chakwera nadadi anawasiya ndipoye komanso mabizinesi asokonekera sichoche katundu wangokwera siku ndi siku adadi ndama mene munasiya zija $1 billion zija chakwera wazidi ya yeka angoononga amangoenda nima ulendo ufunika nima directors omwe ndipoye mabizinesi anasokonekera sichoche koma nthawi yakwana adadi akubera nso amene amaziwa mavuto anu amene angakonze plantaya sichoche Demunirola maulemu kulidwa pase adadi atiangule sichocho atiuze Mulibwanyi ine ndimo kwambi
osanga kwambiri kubweranso kuno. Last time nabwera pompa munandiandira mwachikondi mwachibale ndikulizuko wambe mupirire zimenezo ndimuone nkhani ya stadium imeachwa avipi ndaimva ndipo maseda wawili aja amenamba ndimaliza Komanso tiamba stadium ya Stopano ya international standard ya ikulu kunika pakaya ma stadium awili akulu Kamuzu stadium Bisamile ya Stopano dibiwoye Mendo dibanga Uda Nyamata mwiskani mwai Ojina masewe dibiwoye Komanso mwanga mkuziwa manifesto taikandama za maferans dibiwoye taika big 100 million da Nyamata makonstitution siana Zeza lista yuzi ukani masera osina siana Komanso Kilindama Zangongole Ndachi Nyamata Azimai Komanso achikulie dibiwoye Kuri antu apezi mwai Opana Ngongole Kuri aye sakaini mwai sakaini mwai Osatide alimozi Kabla mpingo umozi kabla gawa imozi haiko Malawi Kuri aye Malawi muno Aziwa kukoma Pakai Malawi ukome na antonsi kunukumaa Dibiwoye ndabwela Ndinavumira kubwela nsaka chiwili kima chiwili Zinto ziwili One Ndifuna kubumsa ziko lino Dibiwoye Ziko lipansi Lipa chipinjo Lipa mavuru wa mbili Ngati siti sama Ziko limene nitu one day Zango sweka ngati maneko enaje Dibiwoye Chachiwe Nifuna ndisinthe Mete ndiziko nola Malawi Makamaka kweza kwa chuma Kuli alesa kaini mwai Opanda kachuma pangono Dibiwoye Ndekuli ndabu za sonko zija Zimapila kulilongwe Zibwe kumadira onsi mono Malawi Dibiwoye Kuli constitution yonse ila nde 5 billion Dibiwoye Ndepa 5 billion po Hamfam kumanga sukulu Kamiseu Azipata Chichonse Komanso Tofuna kameni kuti Muzemba andu nchito Andu amizi momo Kudakaendi maenso upata nchito Maprograma Dibiwoye Kuti aliyense Yapeze mai pangono Akaika kobe ntuba mwaje Osamoti andu pangono jonja Dibiwoye Takulazmezo Kwa kulizmezi gidike Nde siku lachiwe Siku lachiwe ndo funika kwa mbili Mgeso ya ziko lino Chisango chiku lachi Ndo funika kwa mbili chifukwa Chizawa nisakuti Mufuna ziko lino Lipele pansi Tapena lipele pa mwamba Dibiwoye Monga nani ya 2019 Kuli musangi kuti Malawi bile pasogo Kabela mbuyo Ambe unasanga kuti Malawi bile mbuyo Maonati menza kili kado Maonati mbuyo aswaro
kuti Malawi tsopano ndizikomvera chisoni kwambiri DPP oye akuti pa maiko 102 193 azikosa pansi mai ai number 2 pa anthu achisoni komanso omvesa chisoni ndiye osasangala ine ndifuna kuti chisoni chichoke ndiye kuti Amalawi akhala anthu osangala ngati mezi nali kaelija ndiye ngati adali ija anthu akhala osangala choncho munduti ndi wakulu kwambiri pa Tuesday tukavota tabula zimenezo ndimame ndikuti dziko kwambiri kuti mwenderanja pano tidabweranso kachitatu kuti tidacheze koma Ambuye akudalitsa nonse dziko kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.